Hi, avel in mipite jouse nabonchauvin jingkah pha. Tunia hi Nu Neijoice Haokip ama in nao chanu melhoi tah khat anei in, hiche hi jinei lom hon kaga vil nai pouvin, nao vetna jong kaga nei diu ahin. Phai langa akinaipi dom tia kei le Lhingjoice in kaga vet hon ding ahin. Line a che ding jong chu afarak in akho kho, hiche jeh a hi gari neo a kache hon ding ahi. Tua hi Neijoice, Lhingjoice kangah in. Lhingjoice kangah in. Go dei tai, ban le kache hon ding ahi. Akho hile Saisijang. Tuhin ikou bazar kalhung hon in. Hello guys. Nao von ding kavet hon e, gift ding. Lungdon um e, pipen la. Hi, bol lo, Lhingjoice. Hi. Ha. Hin hetpi o. Saisijang kalhung hon tan. Chulai hi Neijoice te in ahi e. Lai a khon ana um in. Anunga lai sangin ahoi cheh cheh e. Naosen vetsah o. Acha, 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 acha. Hi. Asunga hin in hi athah pan pan ahin na. Atin um nalai in anom sel e. Cha kho. Memento ho dimset le pal lah lah jing e. Hui, lal chu um tho e. Lai gari neo a hi kahung hon e. Chi et tum khat hi. Agih dan dan chu. Kan pua. Injo langa ikou kati hon chu ana hi poi na. Leitan popi ahin. Leitan popi a. Chulang kalut hon le. Bakon phai kaphah hon khon kan geldoh hon e kahung kile kit hon. Chulai hi residence of Pu Seiminlun Haokip chi hi. Aloipa ahin subcontractor. Kiti. Pahcha ho jong hoi tah tah ana kitu e. Naosen Huggies von. Chi hi akisilna ho, savon ho. Chi ho tahin, thei tui toh, ani thei toh. Kile ding tam, che ding tam. Bang kala la. Tua hi Neijoice question kan bol ding o. Mi tampi in alunghang uvin. Ei koma jong sei uvin na. Ipi jeh a, hibanga hi ma jinei ham ati uvin na. Kum khat ho beh chon a la nasah na hi. Kum khat. Kum khat le keiho beh beh hi na. Matah a jinei jeh a hi, keiho hi ipho hitai na. Kum 30 nalhin tah a ji nanei lou ding ati uvin. Chu ipi kinopi ham. Hi question, answer hin bol le kipa me ti. Kajipa kino ba. Ajipa kino jeh na, adongmapa ti ding ahin, adongmapa chun ano jeh ahin, ama jeh ahipoi na. Ti chuan heaven lang tuin chanu melhoi tah khat jong anei tan, Lhingjoice ana pom in, nang ahilou pi ding. Natei le, ji nei talou. Chi hi, achanu ahi e. Hello, baby. Avang phat dan dan hi. Mi tulai hi atamjo operation a anei hi na. Ama normal a anei hi. KG chu, KG 4 lhing 4 chat hi na. Ahat mong mong e. Ama jong ana dam sial sial in tin. A inu jong anom in. Aloipa vang anom hi in. Keini hin jinei lom mina kaga vil hon ahi in. Nom kasa lheh uve. Bye bye bol no. Bye bye bol no. Bye. Bye bye. Kakimuto nau hi chan chu ahitai. Tua hi kakile hon ding ahitan. Nahung vahdoh hon te tu chu. Naosen jong a imu tai. Lhingdeikim na. Lhingdeikim. Ichi china hi lim kap poa kipang ji e, nu kivet ve. Ang ve bole. One, two, three. Asung langa jong achim pouvin. Tahi, apa langa jong kan kap kit ding ahi. One, two, three. Avahsan e. Kei le kei nei pi nao kanei na a. Gamlha tah a kona gari neo phai langa pat a hung hon. Hung vil na chung hon ahin. Kakipana hon sei jou lou kahin phong hon in chule. Khat a, hiche kiloikhomna, hiche artist, gospel artist ho kiloikhomna jinei lom jong hi. Jinei lom a kona hung chu, khat a kona hung kalson anei hon jal ahi jeh chun, hiche jinei lom jong hi. Achung cheh uva kipa thu khat cheh in kahin sei na ahi e. Hiche kiloikhomna jong hi, akoi hi a, tua jinei lou lai, chengse jong hi, damsel a Pathen in jipha jihoi apeh uva, phatah a dan thenga jinei soh kei na diu jong Pathen in kahin temin, Pathen jong phattheiboh uva, jihoi jipha akimona diuvin, Pathen min in jong phattheina kahin thumpi uvin ahi e. Ka kipana chu chan chu ahi te. Pa me. Ama sei. Sei ti ke, ama sei chu bona. O le le. Damsel hon in nangni jong. Saikul a kon in kahung kile hon in, tua hi Khuman Lampak a Joyce kan thah pa ding ahin, ka thah masanga, neh thei ka neh hon ding hin, chulai kom non hile, Hope Cafe hin. Kipah tah chu, anei te hi, eimi ahi na. Vaiphei hom ka hepoi, eimi pa na hon in. Ai, neh thei ka neh hon le, ka kile hon ding tai. Lai hin, tunia dingin vlog hi chan na ngau tin, i ngah masang uvin, hing Joyce, question khat le ga dong ute. Tuni na journey chu nop nam? Yeah. Ka gari tol chu lei tin. Ka gel sa ga thip val chu. Nu nei Joyce le aloipa ngailutna jal a na, tuni keini ka kalson hi ahon ahi in jinei lom in a. Tuhin phai ka lel hon tan, kipa um in damsel a ipui lhung hon Pathen chu thangvah in man lang. Tua hi, ichan chu tan te na. Che he. Hope Cafe na, Khuman Lampak. Ana jon uvo, Meitei kol le vai ho lai ni asanga, ka support tuna jong hi na. Ka ga lut khat chan hon e. Tai ka neh pan hon e tai. Bye bye.